Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Te iyanot mui ek cúrani gorí ar izafi gorí diyum hotáganot. Te ehón goto hailla Amerikaye Rohingyare goijjé de iyan genocide hoiyóre elan gorí di félaiye. Ehónot mazé ke diyé hoiyóre ibáye hotá uttú hoi félaiye murubbi sábe. Te ehón solodde duniyar situation iyanot mazé duniyai bák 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 ói zaibólla. Duwá bituye. Ezzone dháikka dháikka faáçot mazé duniyar dec ókkol golaibólla. Onorá deikkó. Óre United Nation or mazé gul gorí boiyóre ehón war solodde. Fossímor decót engorí hát tuille de, ére musolmanor 57 dec asé de iín. Beggín nizam diyan tinnan sairgane cóitane ze taráttu ze dur gora fore hé dur goijjé de. Baki zaiyóre e bitu iín soli fare de. Allahu subhanahu wa taala doulot diyé de musolmanor dec ókkolore. Te musolmanor power iyan tarár hátot, tarár foikká loite hámaka musolmanor zulum goredde, musolman dec ókkole kenda goredde, bordac gorí táikke de. Te iyan, iín óilde polisir part. Te iyanolla bóli ki gora foijje? Musolman ókkol, musolman ókkolore, homabadi musolman ókkolore genocide gorer, zulum gorer, duniyai kélar. Te iyanot mazé asé musolmanor mamela. Goijjé de genocide aijja 4-5 bosór gán lage. Deikká, elan kiyólla no goillé, ehón kiyólla goijjé hén goitté sailé, e 57 dec iín fúañti lage. Iín kimoti dec. Power no táile ki óibo, kuwot ekka hom óile ki óibo? Allaye dec iínor kimot, kimot diyóre aijjé. Te iyanolla bóli, yar age yó de asé endilla ekkán 1992 mamela óil Yugoslavia adde Bosnia Herzegovina. Te thaim ibár mazé yó musolman dec ókkolor insáf diyadde thélar zoriya Bosnia Herzegovina hoó de yián, óba yián ki ói giyé goi, algoi zai giyé faijje. Beci thaim no lage, lekin tarár nojuwan mozbut accíl. Thaim híba to ziín naki bitu bitu kéla accíl, bitu ar uggúa ar uggúaye geñi sibi dibolla. Bosnia adde Herzegovinar mamela endilla ói giyé goi, zeilla Rohingyar mamela de thaim ibár mazé ekkán gorí de asé, tura mura gorom soler. Te geñi sibi dite hare laiggé, musolmane honnán sar, yián sar, dhang gorí ehón faisala loiyóre musolman dec ókkole fúañti mouka fafán goríyore Herzegovinar musolman ókkole. Ehónor bútore de asé mamela yián ói giyé goi. Te ehónot e tarár nojuwan mozbut accíl, tarár revolution tholleng, moidanot zari accíl fight. Lekin añára Rohingyar dóil no óiya. Añára Rohingya koumottú mouka yián loiyóre duniyaittú faida tulibar wokto. Yíanolla bóli shortcut or mazé mui yián sáf gorí dilum. Etolla hoitó soódde mor báiyain, uzu oñlot gíyo no uçé burá buri hoitó saáde. Oñl behañ goillé gíyo uçé de. Behañr maáni óilde behañ thandhon. Ze 9 October ot nojuwane diyé, íba oñl behañ goijjé de. Te than íba gúraiyóre fura koumottú ana foribó. Feeling adde theliyaré ziín naki activist ókkole dehár, accoijjo de bekuf ottá aigilé goi. Genocide ói baade yó de asé koum uggúa insáf no fa de, endilla duniyar history t beci koum asé. Genocide hái baade aijjó insáf no fa. Kiyólla koum íbar bútore oñl behañ goró yían no accíl dé. Dua goró fura Rohingya koume, Rohingya nojuwan uggúa diyé dé behañ gorí felaiyé dé. Ibát mazé de asé, wokto loi, thaim loi, Allaye Rohingya koum mozlumor duaré kobul gorí sáat dedde yían buzó goi fura koume. Noóile ehón ziyán Yukrein edde Raciyar mamela óiye, yíanor mazé hodá añárar mamelagán bicí dur ói giyé goi, afsús goijjé, añárar kessú nobuzé dé bái, ende koumor bútottu dur ói giyé dé no, hañsé ajar goi dé. Kiyólla duniyair boli ókkolottu party lage. Sette UN ot bút gorér, ebbe silent musolman dec bec, bec bák. Añárar ki bái, naikka gola, naikka gola. Añárar mozlum ókkolore añárar hom abadi, hom nosoli musolman asé de, ere satta gorí fela de. Yá keno? Iín óilde behañl. Te party banaite, hámaka party loite, party óla ekkán cissa de, yíanoré fura gorí diya foré. Iín óilde musolmanor ziín niki 57án OIC r mulluk óiyoré asé. Duniyai loó hodún ikká dikká fatári gorí diyéri. Loó loiyóre tará uzai. Zeddúr zai fare, héddurót asé tará koum ibálla kucíc gorí zar. Ki atikká matikká ma endilla ekkán mouka ói zagói. Hoóidde 1992 mazé yó, ze taríkor mazé Yugoslavia siri biyé Bosnia Herzegovina koumoré maredde thaimot ódode bitur cóitan uggúa uçíyoré iínoré sibi dóren hoiyóre. Te ekka ekka fak loiyóre uiththó saádde thaimot, toré fak sibi diyóm. Eén hoi ódode dui bitur cóitan laiggíl. Tin bitu átot loiyé hondin? Musolmanor dec ókkolóre. Fórusa de félail thaim ibár mazé Bill Clinton e. Mozlumoré bicí marer, hattú ki diya foré, tuáñra zoogói. Héen hoiyé montor thaim faiyé de híbat. Ziín 57 country accíl, hér bútottu ze taráttu de asé modot gorí fare de dec ókkol accíl, zaiyóre dháli diyé de. Hóde ya añára goillúm, ya tuáñrar koum fúañti ki age solo. Añár mahami ókkol hozon asó, koum ibáre genocide gorédde, eçé góille goi ní beggín. Mahami ekkán gólile, íte gólile óto. Sisóttu ekkumottún mariyóre dui bitu adde zalem hoçé giyé, mithai felaiyé. Toi yá yó behañl tolottú engori bura buri hoiyé de no, oñl behañ goillé giyé uçé. Bormattú hók loite ite Bormaye fura decóttaré no dódde eçé. Beggúne behañ gorí felaiyé de no, tolor gua engori dóriyóre. Te añárar gíniye goijjé de eri, añára elóndare hoódde behañ ká goillé uzu óite aitá gó. Ite eñrai feluk. Añárar elóndarar hotá óilde kessúr, politician ókkolor hotá óilde eilla óiye. Te behañ dóijje de eri, behañ no dóille hók fane no fa. Toi behañ íbar uzu saáddo, íin óiye de nojuwan oñl behañ goijjé de, giyú baijjé de. Rohingyar gaat, Rohingyar mukót ya giyú bazedde, 9 Oktoboror tolleng inkolab híbaye oñl behañ goijjé de, añárar commander in chief e, añárar kakuere uzi cóke, añárar muhtorome. Buijjó né báiyain? Te fura koum hók adde zomin faito mone hoilé Rohingyar 9 Oktoboror tollengor nojuwanoré ki goró? Saáddo híba sára ham nái. Aijjó de lagibó elóndar Rohingyar bútore elóndar cóitan ókkol ziín niki asé. Eddúrot foijjonto tará arekkán fuáin loi gúribo. Duniyar hefazoti fousor zodi mumikká kélat mamala íba aigilé montor ar thubi. Híba loi motto kotá asé añárar giya nojuwanoré hótom gorí felaibálla saibó. Ehóno tógga sailde hala gorí felai ibáre. joint statement loite loiyóre baade asé ibar taraf taraf bonnami goríyore. Allahu subhanahu wa taala hoódde no. Sóiyi hók loibálla. Arkanor nojuwan inte ede inor bútore añára beci intelligence lagai di sailam. Honókkan itarattú endilla ham no failam. Duniyai tolerate boro iye Thailand ottu zaiyóre agagurattu saiyóre elan dille monot asé né? Baade yó Rohingyar activist ókkol, kaji kaku foroi ókkol híin no mane. Hámaka hóraf. Allaye no banaile tuáñra hóraf banai faribá né? Ei ham banai no fare. Muúmikká zai itara arekkán kélaibo. Duniyar peacekeeping yar thupi hoó, zadde óito gile. Arekkán kélaibo de, hoóillan hoilé nojuwan inore cóitanai goríyore moidan iyanor mazé age zaito no dibálla. Uitará nizor ze koume zulum háiye, hé koumor fous hámaka lage. Hín zodi muúntu no táile, baade ódode dukkót táa zagói. Rowandát Hutu koum táikke fán. Te Hutu koumor dóil goríyore rakíbolla añárar ziín elómdar ókkole cokkol lor, politician ókkole, activist ókkole, inottú koum dure ói zagói. Dure óiyore Arkanor zodi azazi hók zodi loito mone hoódde óito gile, itará ar motto muúmikká zaiyóre, for example, R2P goler, hé tunot mazé ibáye de asé añárar koumoré zulum goré hoiyóre, ziíne no buzédde asé, ducmon banai di félaibolla, ekkánot de no fare, halaganot. Amma to uánot kucíc goríbo, iín buzá foribó. R2P hoóde ibá gólode thaimot nizor nojuwan muúntu raká foré, nizor nojuwanoré zodi hóraf banai di faijjé de óito gile, Rohingyar hók nai. Hé tunot R2P loi nojuwanoré ducmon banai diyóre, tin sair ducmon loiyóre R2P kélaiyóre tuáñrar asóli hók loi di no faribó. Deri, iín lamba thaim 20-25 bosór félai de. Ibá 25 bana, bosór ki bosór zaibói de, koume zominor lot no faibá. Hétolla Rohingyar elómdar kessú cítan ókkole onorar matát confuse no goitté, lok no maitté, nizor nojuwanor fisé fura koum dec bidece duniyait zetukkún Rohingya asó, guzor óiya nojuwan hoi hoiyóre, nojuwanor sáat do, genocide háiya koum. Mamala añárar elómdar ókkole lamba gorí félaibo. Tarár dánda iyé de asé, shortcut or mazé de asé, bon ói zaibói niki yián hoiyóre. Tará ekkántu noóile ekkántu zobinor bol hótom gorí félaibolla saibó. Zobinor kuwot, ze uggúa powerful nojuwan, 9 October lóti tíaiyé. Mukammel báfe ítarar gá ítara powerful, koume powerful, koume power, fura koume no dódde. Elómdar ókkole no dódde ítarare power óibolla. Hána hóraf ói zaibói. Kessú awam ókkole dór, aró dó báiyain. Fura koume duniyai sairó dhahóttu ítarare powerful goró. Taráttu asé de ehón oñl behar power, giúñ tulíbar power. Ful banaité, powerful banaité, fura Rohingyattu tarare 9 Octoberor tollengor nojuwanoré sáat diya foribó. Elómdaroré diyóne furai giyói. Rowandar Hutu dóil goríbo. Yá ítara R2P ye, ziíne niki hefazoti fous giyé, híin yó zodi ítarar mela fuaindóre ottasar gorér. Zibá hókumot asé, hókumote yó, e Tusi koum, iíne beggúne miliyóre zar zagar mazé te zai no fare, héen hoiyóre Hutu koumor lidare statement tulí diyé, taráre yó genocide goijjé hoiyóre declare diyé, aró zaiyóre R2Pr fous foijjonto foóñiccé, baade zaiyóre yó koum ibá hók lot no fa. Kiyólla taráttu yó holom maroiya beci ói giyé goi de. Uzu ol doiya, beha ol doiya hom. Beha olot giyó baze de. Toi uzu ollalloi táikke de. Aijjó zar zagatte farat cánti gorí zai no fare. Uitará hoódde aijja 27 bosór, 30 bosór ói giyé, añára zar zagatte zai no fari, Hutu lidare hañder ar motto. Kiyólla bol nai de. Power nai de, cókti nai de. Rohingya koumottú cókti asé, Arkanor zominor bútore. Uggwá íba Rohingyar cókti, Rohingyar pawar, oñl beha. Yá ful gorón hoódde, powerful banon hoódde, onorá Rohingya koum loi muthi goré. Ziíne hotá yían nobuzór, íine bekuf gorór fán lai elóm dórer, fisé fisé añáttu hotá yían hoitó mone hoór, baiththát mazé. Ziyán niki Amerikaye Rohingya ókkolore genocide goijjé de híyan, tara wong ceña goijjé de híyanolla buli aró Bormar military torfóttu añára híyanor namani cancel gorí félaiyí hén hoi aró hóborot tuillé. Kiyólla buli hoilé Rohingya ókkolore zulúm goijjé de hoóggua military goijjé, lekin fura military no goré, hétolla buli aró hoóggua military zoriya buli aró fura military ókkolore kosúri di no faribó. Hén hoi aró military torfóttu kessú héndilla hóboror mazé hoói di diriya. Añára híinor namani añára cancel gorí félaiyí. Hén hoi aró military torfóttu hoói aiyér. Kiyólla zindigi bór zendilla hoói aiccé tara, óde óde héndilla hoói aiyér diri, ze tara niki goijjíl héçe ítarare mane ki añára action loiyí tarare. Ze tara military ke goijjé ítarare, ze tara kosúri goijjé ítarare mane ki añára ítarare action loiyí hén hoi aró military torfóttu hoiyé. Ar hoódde añára ziín niki hókumote ziín niki Tenzingor zomanar mazé ók fact finding mission no óriya. Te Bormáttu boóuttu mane commission banai diyé, saik goríbolla buli aró. Te saik gorí baade híin añára bekkín tulí diyí. Ar hoódde hókumotor torfóttu yó tulí diyé, Bormaye military ókkole Rohingya ókkolore genocide no goré de híyan eriya. Boóut dhílla bicí commission ókkol banai aró añára híin tahkikat goijjí, añára mane sabut faiyí de Rohingya ókkolore mane ki zulúm no goré de híin, hén hoi aró hotá híyan hoiyé. Ar hoódde NUG híyanor mazé Amerikaye ziyán niki ceña gorí diyé, declare gorí diyé, Rohingya ókkolore genocide goijjé de híin, híyanolla buli aró NUG torfóttu cusu goijjé. Ar ziín niki public ókkol asé Bormar bútore ehónor thaim mazé, Mok hoó, Borma hoó, yá Rohingya IDP camp ot hoó, bekkúne ki goijjé, tara mane ki welcome zanat diri bekkúne. Mane iín hoódde bana Rohingyare ezzonore goródde no, hár koum, ziín niki oinno state or mazé asé, iín ehón goródde no, boóut age goijjé, oinno state or mazé oinno koum ókkolor eriya, Ceng Kachin iín ziínore gorér eriya, hítarare yó genocide gorér Bormar military ókkole, en hoi aró public or torfóttu fottí zaga zaga, Mandalay, Yangon, Sittwe, endilla endilla ze honó zagattu eriya kessú public ottu fusár loiyé de, hóbor golaiyé, ítara mane juab diyé de ki, iín aró boóut age Amerikattu ceña gorá foittó, iya goijjé de, aró deri ói giyé goi, hén hoi aró hotá híyan hoór public eri, añára hoóde kúci óiyi, añára mane ki fura, fura hoóde mane ki public olla, Bormar public olla buli aró yián ekkán mane plus point eriya. Añárattu ekkán uggúa fong lak na dahá zar en hoi aró hotá híyan hoór. Toi hár woktór mazé zendilla niki Borma military inkar goré, ehóno inkar gorát asé diri, ehóno inkar gorér hén hoi aró hotá híyan hoi diri. Toi hotá lamba gorí leikké, iín ódode gúri giyóri aró ziín niki hotá hoói félailam añára, Rohingya ókkolore keén keén zulúm goijjé de, keén keén goijjé de, iín bekkún ódode tuli ainné. Toi hóbor golaiyó tuli ainné diri, toi híinore inkar gorér diri Bormar military torfóttu. Aire duri, assalamu alaikum. Audio.